Hello guys, welcome back again. To guys, aji bi aise de gahori theng loi na oi. Aru mix up ase de, etu with khulor logot ase de, aru Four King chili. Aru etu toh ama para pathai dia la ase de, radish la pickle na, tai nijor banai na. To guys, aru ekta kotha kobole mon jai na ase apni khan ke na. Bishi comment kuri thake, maiki tu ki hoise, ajikali video te kile nahe na. Aru comment bi enka bi ahe, channel la naam tu husband and wife ase, khali mota he ahi thake, enka koi thake. To finally aji tu koi dibo. Good news ase de etu tu. Manu jani kena bi thakibo pare, aru kunba tu najani kena thakibo pare na. Moi la maiki tu pregnant ase de, etu karne poila jenka tai khabole napare. Etu maiki khan tu kunba jani kena thakibo pare na. Etu karne mon bya napabi, ek din tu maiki ke loi kena ahibo de. Aru maiki nahile bi ami tu ahi ase. Morom para support kuri dibi. Channel te kunba notun thakile like, subscribe kuri dibi. Aru morom para support dibi de. To shuru kuri lobo, shuru nakura de pray kuri lobo de. Amen. To guys, aru ekta moi la sathi ase, Ajay Eating Show koina na, tai bi bishi bhal banai de, eni like mukbang type la ase. Morom para tai la channel te jai na subscribe kuri dibi aru support kuri dibi de. Ami channel, link la channel to description te share kuri dibo. Morom para. Aji to khulor logote banai na ase de. Four King chili. Chalo guys, shuru kuri lobo de. Oh. Yeah. Etu to ama para banai kena pathai dia la ase de pickle. Homemade ase de etu. Apni khan ke dikhai dibo. Enka ase de bhai. Aji to item he item hoi jaise to. Hoile bi nimok to dala nai de, nimok dalibo lage, nahole taste nohobo etu. Bishi khushi pai ami etu. Chalo guys, first bite. Bishi tasty ase de etu. Dal hoise de. Dal hoise de aji toh. Chalo guys, last bite. Pura hadi hadi ase. To okay guys, aji la video yate para end kuri dibo. To next video te log kuribo de. Aji tu khawole para nai de, next video te khai dibo. So bye bye.